בעזרת השם יתברך שיעור נומער 65 סמך ה' האס. האס איז א ווארט וואס ס'שטייט זעקס מאל אין גאנץ תנך. דריי מאל שטייט האס און דריי מאל שטייט האס, און אלעמאל איז דאס אין נביאים און כתובים אין די תורה נישטא אזא ווארט, אלע זעקס מאל וואס ס'שטייט אין נך שיקן זיי די מפרשים אויפן פסוק אין חומש אין פרשת שלח אין חומש במדבר ויהס כלב את העם, ויהס הייסט שטיל, שטיל געמאכט די מרגלים. דער באוואוסטער פסוק פון הס ליינט מען צוויי מאל א יאר אין די הפטרה פון רוני ושמחי בת ציון, די הפטרה אין פרשת בהעלותך אין זכריה, און מען לערנט עס אויכעט שבת חנוכה, איינמאל אינמיטן ווינטער, איינמאל אינמיטן זומער, מען דערמאנט אונז פון אויבן דער פסוק פון הס כל בשר מפני השם, שווייג! מ'הייסט אונז שווייגן מפני השם, אוודאי איז דא עת לשתוק האט מען שוין געלערנט אין די 28 מאל עת, ס'איז דא צייטן פון שווייגן און ס'איז דא צייטן פון רעדן, נאר מיר אוודאי איז דא מאל פון הס כל בשר, הס אדער הס, ויהס כלב. אה, במשך דעם לעבן טאקע קומט אונז אויס אסאך מאל הזדמנויות וואס מען וואלט געוואלט גאר גאר שטארק רעדן און ענפערן, וואס איז דאס קשור צו דעם שער הביטחון מיט ענייני אמונה? אלע ווייסן אז ס'איז אסאך אסאך גרינגער פאר די וואס זיי שטארקן זיך אין אמונה צו שווייגן. במשך דעם לעבן קומט אונז אויס מאל אדער שווייגן אדער רעדן. און מען זעט אז די מענטשן וואס זיי שטארקן זיך אין א שטארקערע אמונה נאך און נאך, כגון צידוק הדין, אז מען איז נישט מהרהר אויף די מעשים פון רבונו של עולם, מקבל זיין די גזירות, רופט זיך אן די תורה וידום אהרן די שטארקסטע דרגה, א איד האט געזען אין דעם טאג דעם גרעסטן טאג אין זיין לעבן וואס ער איז געווארן כהן גדול, אנהייב פרשת שמיני. פיר קינדער, 50% פון זיינע קינדער האבן אויפגעהערט צו לעבן, און די תורה איז מעיד אויף אים, וידום אהרן האט געשוויגן, הס כל בשר מפני השם, דאס איז דאך די גרעסטע דרגה פון צידוק הדין, אוודאי דארף מען ארויסזאגן ווערטער פון צידוק הדין, צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו און נאך, אבער מען זעט אז די דרגה פון שווייגן איז א מורא'דיגע זאך, די זעלבע זאך שווייגן, וואס חזל זענען זיך מתייחס אז מ'קען צוקומען צו די גרעסטע דרגות פון הנעלבים ואינם עולבים, ער איז געווארן געטשעפעט און ער טשעפעט נישט צוריק, שומעים חרפתם ואינם משיבים, חזל זאגן אונז צו די גרעסטע דרגות אז מ'קען האבן א ריינער יום כיפור אינמיטן א טרוקענער מיטוואך, קען מען ווערן ריין אפגעווישט אינגאנצן, וואס האט ער געטון? פארקערט, ער האט גארנישט געטון, שומעים חרפתם ואינם משיבים הייסט אז ער האט גארנישט געטון, לכאורה גארנישט טון איז דאך א גרינגע זאך, הו ס'יענע גרינגקייט, אוי איז דאס שווער, ס'איז אסאך אסאך גרינגער צו ענפערן און אריינשיסן און אריינפליקן און אריינזעצן און אריינבאמבען, אוי ליגט ווערטער ביים שפיץ מויל וואס מ'וויל יענעם ענפערן אפשפאכטלען פון כף רגל ועד ראש, אבער מ'איז זיך מתגבר. אז מען גרייט זיך צו, מען שטארקט זיך אין אמונה, איינער וואס איז א שטארקער מאמין, ווייסט ביי יענע מינוטן אין יענע רגעס אז דער אייבישטער איז אים מנסה איצטער, ער קוקט אראפ פון אויבן, מען איז אים בוחן צו ער האט א כח צו שווייגן, אוודאי מוז מען האבן א געוואלדיגע סייעתא דשמיא, אז איינער שטארקט זיך און ער איז מסוגל צו באקומען כוחות צו שווייגן, ער האט זיך צוגעגרייט אויף דעם, זאגט מען אונז אז מען קען צוקומען צו די גרעסטע דרגות, די זעלבע זאך פאדערט מען פון אונז צו שווייגן אין שול, אין שעת הקדיש, קריאת התורה, חזרת הש"ץ, דאס איז די אידן וואס זענען שטארק אין אמונה, א פשוטע אמונה, דאס הייסט רופט זיך אמונה פשוטה, ער ווייס אז מען מאכט בילדער איצטער פון אויבן און מען פאטאגראפירט אים, אוהו העט מען נאך אים ווייזן די בילדער, און אפילו ס'מאכט זיך אמאל עפעס א ענין דחוף מאוד וואס מ'קומט רעדן מיט אים אינמיטן קדיש און חזרת הש"ץ, איינער וויל עפעס רעדן מיט אים, איז דער מאמין, דער וואס ער גלייבט, איז אים אסאך לייכטער צו שווייגן, פארוואס? ווייל ער גלייבט אז אויב ס'איז אים באשערט אט דער ענין וואס מ'וויל רעדן מיט אים, העט מען עס קענען ארלעדיגן אויכעט נאכן קדיש, נאך קריאת התורה. ער האט כוחות. זעט מען אז אמונה מיט שווייגן זענען צוויי מחותנים ס'תלוי זו בזו. אסאך אידן טאקע אנשים פשוטים וואס זיי שטארקן זיך אין אמונה און זיי לערנען כסדר דעם שער הביטחון בקביעות, דערציילן אויף זיך אז זיי האבן איינגעשפארט אסאך צרות אין זייער לעבן וואס מען שטארקט זיך אין אמונה און מען לערנט שער הביטחון דורכן שווייגן אפאר מאל, איינמאל שווייגן איז שוין כדאי, נאר איינמאל ברענגט דעם אנדערן, און בפרט בענייני בין אדם לחבירו, ווער ס'איז זוכה צו פארמאכן די מויל און צוקלעפן מיט דבק די מויל און זאגן פתח שין און שווייגן און זיך איינהאלטן, אפשטופן דעם ענפערן אפילו מיט א פאר מינוט, ווערט שוין אפגעקילט אביסעלע. ס'דא מאל וואס מ'קען ממש מזרז זיין ישועות, אידן ווארטן אויף ישועות אזוי לאנג און מ'טוט אזעלעכע סגולות, קומען צדיקים און מ'זאגט אונז צו אז ס'דא מאל וואס מיטן שווייגן קענסטו זיך צוקומען צו א ישועה וואס אנדערע הונדערטער צו טויזנטער סגולות דארף מען מאכן. אט האט מען געהערט נעכטן א מעשה פון א ידיד אין חברה קדישא רבי יצחק שלמה הלוי גראמאן, האט דערציילט ער, דא איז געווען איצטער א צוזאמענקומען פון די חברים, דערציילט ער, צוויי וואכן צוריק, אינמיטן א בר מצוה, איז ער געזעצן דא אין דעם שערים געגנט, און אינמיטן קומט אריין עפעס א איד און האט געטראפן דארטן א אנדער איד וואס האט געהאט א געלעגנהייט צו אים געבן א גוטן שווענק, וואס איז עפעס א ענין פון א ערבות באצאלן פאר הלוואה, ער האט נישט געקענט עומד זיין בנסיון, און אנטקעגן ברבים אנטקעגן א גאנצן טיש מיט ידידים האט ער אים געגעבן א שווענק קאפ און האט אים אנגעשריגן ברבים אז ס'איז געווארן אפגעשטעלט די שמחה, דאס איז דאס וואס זאל מען טון, עניינים פון געלט מיט ערבות מיט הלוואות, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן און האט אים מבזה געווען ברבים, אוודאי האט ער געקענט ענטפערן צוריק. אבער אויפן פלאץ דערציילט ר' שלמה גראמאן אז ער האט געגעבן א זאג פאר זיין חבר וואס האט געזעצן לעבן אים, האט ער אים געגעבן א כאפ אן און מיט די גאנצע כוחות האט ער אים געזאגט האב רחמנות, פארמאך דיין מויל, ענפער נישט, ענפער נישט, ענפער נישט, ס'איז גאר גאר טייער איצטער דיין שווייגן, און האט זיך געגעבן א קום ארויף איז מן השמים צו זיך געבן א דערמאן איינער פון זיינע ידידים וואס האט א עלטערע בחור וואס ער ווארט שוין א גוטע פאר יאר אויף שידוכים, און ער גיט אים א זאג, האב אינזינען אונזער חבר דער און דער, זיין בחור, זיי אים מזכיר, שוין די רגע, גיב אים אוועק דעם שווייגן, דעם זכות וואס דו האסט געהאט איצטער בזיונות, און זיי אים מזכיר. בסדר, האט ער גלייך, אז ער זעט אז כאפט אים אן אזוי, האט ער אים גלייך מזכיר געווען. דער אנדערער וואס האט געזעצן לעבן אים ביים טיש, האט געהאט דער הזדמנות, איז אים ארויפגעקומען א אנדער בחור א עלטערער, האט ער אים געזאגט זיי דו אויכעט, פון איין אויער האט ער געהערט דעם נאמען פון בחור, פון דער אנדער אויער האט ער געהערט א אנדער נאמען פון א בחור, און האט ארויסגעזאגט יהי רצון אז די בזיונות וואס כ'האב איצטער געהאט, און איך בין מוחל און איך שווייג, יהי רצון אז ביידע בחורים זאל בקרוב געהאלפן ווערן מיט גוטע שידוכים. זייער א שיינע מעשה, דער לעצטער ליל שישי, ערב שבת קודש פרשת משפטים, ליל שישי זענען ביידע בחורים געווארן חתנים ברוך השם בשעה טובה ומוצלחת, עלטערע בחורים, אה, אט האט מען א ישועה וואס איז געווען ממש מ'טאפט דאס מיט די האנט. מזל טוב! וויפיל טויזענטער סגולות קען זיין אלע סגולות צוזאמען האט געהאלפן, אבער במציאות זעט מען אמאל עין בעין אז ס'האט מזרז געווען די ישועה דורך א שווייגן, וואס האט ער געטון? הס כל בשר! אז מ'האלט דעם שיעור איצטער פון סמך ה' הס, מ'גיט זיך א דערמאן, איז נישט געפערליך אז מ'גיט א זאג ארויס אפאר ווערטער וואס ס'קען אמאל גורם זיין אז נאך אפאר אידן זאל זיך איינהאלטן און שווייגן. אפשר אז מ'רעדט שוין פון שווייגן איז דאס ביי מיר א ענין פון א כיבוד אב ואם, מכבדו במותו, בדרך כלל ווען מ'לעבט רעדט מען נישט אזעלכע סארט מעשות, אבער מיר האבן געוואוסט פון דעם ווען מיינע עלטערן עליהם השלום האבן נאך געלעבט, אבער איצטער אז מיר שטייען צווישן ביידע יארצייטן, שבט איז געווען יעצט די מאמע'ס יארצייט עליה השלום, און אט אדר קומט דעם טאטנ'ס יארצייט, איז צווישן ביידע יארצייטן און מ'האלט איצטער ראש חודש ערב ראש חודש אדר, איז קומט דערצייל א קליין מעשה'לע וואס מיר האבן געזען ביי די עלטערן אין שטוב. איינער פון די שכנים האט געוואלט פארגרעסערן א באלקאן, מען קען אויס דערציילן וויבאלד ס'האט שוין געביטן דארטן 10 שכנים, איז קיינער ווייסט נישט ווער ס'איז געווען, איז נישט געפערליך אז מען זאגט נישט קיין נאמען, מען האט געוואלט ארויסבויען א באלקאן, און די שכנים האבן נארמאל מסכים געווען, אבער דער שכן איז געקומען בעטן ביי מיינע עלטערן עליהם השלום אז ער וויל פארגרעסערן די באלקאן, האט געהאט גאר א פיצקעלע מרפסת, און ער וויל האבן א גרעסערע, די משפחה ווערט גרעסער. נו, ברוך השם, מ'האט אים געלאזט, און מ'האט אפגערעדט מיט אים, קענסט פארברייטערן כך וכך אויף די לענג און אויף דער ברייט, מ'האט אפגערעדט דעם וויפיל. נו, בסדר, מ'פירט זיך אויף מ'בויט א באלקאן אז מ'לייגט אונטער עמודים פון האלץ, און מ'פארברייטערט דאס מיט מ'לייגט אונטער העלצער, און בשעת ווען מ'גיסט דעם בעטאן ווי מ'רופט דאס, איז זעט מען נישט אזוי קלאר פון אונטן וואס טוט זיך אויבן, ווייל מ'מאכט א גרעסערן שטח צו גיסן דעם בעטאן. גייט אריבער אפאר וואכן, מ'האט אראפגענומען דעם גאנצן שטח פון די עמודים מיט די העלצער וואס האט צוגעהאלטן דעם בעטאן, דער טאטע איז געווען אין זכרון משה ביים שחרית, און די מאמע עליה השלום גייט ארויס אינדרויסן, האט זי געזען ווי גרויס מ'האט ארויסגעצויגן דעם באלקאן, אסאך אסאך ברייטער און לענגער ווי מ'האט אפגערעדט, אבער ווי זאגט מען, בעין טובה האט צוגעלייגט האט געוואוסט ברוך השם מ'האט צוטון מיט גוטע שכנים און מ'פירט זיך אז נאכן בויען ווארפט מען נישט איין, בכל אופן ער האט געדארפט א גרעסערן באלקאן האט ער צוגעלייגט אסאך גרעסער ווי מ'האט אפגערעדט, שוין, מיר זענען דן לכף זכות. אבער וואס? דאס איז איבער דעם צימער דעם סאלאן וואס מיר פלעגן עסן דארטן שבת, מיין טאטע האט נישט געהאט קיין פשוטע חשמל שבת, האט מען נאך געהאט יענע צייטן געווען לוקסן מיט מצברים, אזוי איז געווען ליל שבת, מען האט געהאט עקסטערע שבת'דיגע כשר'ע ליכט, שבת בייטאג האט מען נהנה געווען די גאנצע ליכט פון די זון פון דרויסן. אז יענער שכן פון אויבן האט פארגרעסערט די באלקאן מען קען עס נאך גיין זען דארטן, אין רחוב יוסף בן מתתיהו, אז מען זעט דעם גרויסן באלקאן זעט מען אז ס'האט אראפגענומען כמעט די גאנצע ליכט פון דעם צימער וואס מען עסט שבת, דעם חדר השבת. די מאמע גייט אריין אין צימער און זי הייבט זיך אן צו פארשטעלן ווי ס'וועט אויסקוקן פון יעצט די שבתים, אז פשוט וויפיל ליכט מ'האט שוין געהאט פון דרויסן איז געווארן איצטער אסאך אסאך ווייניגער, וואס לפי הלכה איז דא א שלחן ערוך און אז מ'גייט צו בית דין אוודאי וועט מען נישט נישט צולאזן אזעלכע זאכן וועגן דעם איז דא א גמרא מיט א שלחן ערוך, אבער די מאמע רעדט נישט, זי דארף שווייגן, ס'געהערט צום טאטן, דער טאטע דארף מחליט זיין. נו, אפגעווארט דער טאטע זאל קומען פון שול, אריין אין שטוב און אפגעגעסן דעם פרישטיג, און בשעת דעם עסן, נאכן עסן, זאגט זי אים מיידעלע רעד, מ'האט שוין אראפגענומען די העלצער פונעם שכן'ס באלקאן, און קום עסטו זען דעם שבת וואס ס'ווארט אונז אפ, ווי אזוי ס'וועט אויסקוקן דער שבת'דיגער צימער, דאס איז די נייע מציאות וואס מיר האבן, נו לאמיר גיין זען דעם באלקאן. אוי, דא קומט ארויס דער גרויסער נסיון, דער טאטע מיט די מאמע עליהם השלום גייען ארויס אינדרויסן, און זיי באקוקן די באלקאן, און זיי געדענקען קלאר וואס מ'האט אפגערעדט אפאר וואכן צוריק אין דער לענג און אין דער ברייט, און מ'זעט ווי מ'האט צוגעלייגט נאך א שיינע ביסל, אסאך אסאך לענגער און ברייטער ווי מ'האט אפגערעדט, און מ'גיט א קוק טאקע אז מ'זעט אז דער שבת'דיגער צימער וואס מ'גייט עסן, א נייער מציאות, ס'איז כמעט טונקל דארטן לאור היום, דאס איז דאס, דאס איז די נייע מציאות. דא קומט דער גרויסער נסיון, דער טאטע זכרונו לברכה שטעלט זיך אוועק און באקוקט דעם נייעם מצב, ער הייבט עס אן צו באקוקן און ער זעט, דא קומט דער נסיון וואס צו טון, אוודאי קען מען ארויפגיין צום שכן און שרייען קולות, אוודאי קען מען אים אויסרעדן ווי קומט דאס האסט געמאכט אזא זאך, און ס'איז נאך געווען אן א רישיון פון די עיריית ירושלים, דאס הייסט אז מ'קען אים עס פשוט א חלק איינווארפן, צו דורך בית דין, צו דורך די חוקים, נו, דער טאטע איז זיך מתבונן אפאר מינוט, און מיט די קומענדיגע ווערטער וואס מ'גייט דא יעצט הערן, מיט דעם האט ער מקדש געווען דעם שם, ער האט עומד געווען בניסיון, און ער גיט א זאג פאר די מאמען עליה השלום, זאגט ער אזוי, אונזער שכן האט דא איצטער א גרויסע רווח, גיב א קוק ס'א גרויסער באלקאן האט באקומען דא. אונז האבן א גרויסער הפסד, ס'איז אונז געווארן טונקל, אונזער סוכה אונטן איז געווארן קלענער אויכעט, נאך א קלענערע סוכה, ווייניגער כשר. אבער אונזער שכן'ס רווח, זאגט ער פאר די מאמען, איז אסאך גרעסער ווי אונזער הפסד. זאגט ער פאר די מאמען, רעבעצן, לאמיר זיך יעצט תחת כיפת השמים, לאמיר זיך איצטער אונטערנעמען אז מיר וועל ביידע שווייגן און גארנישט זאגן פארן שכן, און דאס וועל מיר מיטנעמען אויף יענער וועלט. אריין אין שטוב און געשוויגן, הס כל בשר מפני השם, מקדש געווען דעם שם און זיך איינגעהאלטן און מער גארנישט גערעדט. אוודאי האבן זיי נישט געטראכט יענע רגע אז אין א טאג גייט מען אוועקגיין פון דער וועלט, און בשעת מעשה לעבט מען, ס'נאך דא א שטוב מיט קינדער, אבער יעצט אז פון טאטן איז שוין דא 17 יאר תשס"ב, און פון די מאמע תשע"ג איז דאך שוין 7 יאר, אריבערגעלאפן די פאר יאר, כ'ווייס נישט וואס דארטן טוט זיך אויבן, אבער גלייבן באמונה שלימה אז דער טאטע מיט די מאמע האבן נישט קיין חרטה אויף דעם וואס זיי האבן געשוויגן. כ'האב עס אמאל דערציילט פאר עפעס א דיין וואס ער זיצט ביי איינע פון די בעזעמס, אוי האט אים נאס געווארן זיינע אויגן האט ער געזאגט, ווען נאך אסאך אזעלכע מענטשן וואלט געווען און עומד געווען בנסיון וואלט בית דין געקענט פארמאכן דער גאנצער בית דין, וואלט נישט געווען קיין קבלת קהל, בדרך כלל קומט מען נישט ביי בית דין זיך טענה'ן און פרעגן שאלות וועגן עניינים פון שול מיט א דקדוק, מיט א ליינען צו מען מעג צו מען טאר נישט, רוב זאכן איז אזעלכע סארט זאכן, געלט זאכן מיט שכנים מיט דין תורות, אז מ'עט זיך קענען איינהאלטן און שווייגן, האט בית דין נישט קיין ארבעט, רוב דין תורות גייט אראפ פון טיש. אה! זוכה געווען אז דער טאטע מיט די מאמע האבן געשוויגן, חסדי השם, מען האט זיך עס יעצט דערמאנט ביים שיעור האט מען עס ארויסגעזאגט, זאל טאקע זיין די התעוררות לעילוי נשמתם, נו, צייט צו אנהייבן דעם שיעור, דער פינפטער טעם פון צדיק ורע לו, און דאס איז דאס פינף האט דער רבי געזאגט, האט מען שוין געזאגט די פריערדיגע פיר שיעורים, פון 61 ביז יעצט, און דא לערנט מען דעם פינפטן טעם, זאגט דער הייליגער רבי רבינו ברכי' בן יוסף, ויש שיהיה, אמאל איז דא נאך א טעם אז דא מענטשן וואס זיי ליידן, צדיק ורע לו מפני שאיננו מקנא לאלוקים לקחת הדין מאנשי דורו, ער נישט מוחה אנטקעגן אנדערע וואס מאכן עוולות. אזוי זאגן די מפרשים, מלקחת הדין רופט ער עס אן דער טוב הלבנון למחות באנשי דורו, ער קען מוחה זיין אויף נישט קיין גוטע זאך און ער שווייגט. כמו שידעת מעניין אלי ובניו זעט מען דאך דא אז דער שיעור פון הס איז טאקע שווייגן, אבער ס'דא מאל וואס עת לשתוק ווי מ'האט יעצט גערעדט, און ס'דא מאל וואס עת לדבר, מ'דארף יא זאגן, מ'דארף יא מוחה זיין, מ'דארף וויסן וואס און ווען, דערפאר דארף מען לערנען די אלע עניינים, כמו שידעת מעניין עלי ובניו, דא רעדט מען פון עלי הכהן מיט זיינע קינדער, פירט ארויס דער רבי שאמר בהם הכתוב און מיט דעם ענדיגט ער די עניינים פון צדיק ורע לו, זאגט ער והיה כל הנותר בביתך יבוא להשתחוות לו לאגורת כסף וכיכר לחם ויאמר צפחני נא אל אחת הכהונות לאכול פת לחם, מיט דעם ענדיגט זיך פרק ב' אין אנהייב שמואל, שמואל א'. פארשטייט זיך אז מען קען זאגן דעם פסוק און גיין ווייטער און זאגן א כלל געגאנגען ווייטער, אבער אויב מען וויל זיין אביסעלע מער אמת'דיג, און מען האט דאך עפעס א עפעס האט מען דאך דא א אינטערעס צו אפטייטשן יעדע זאך וואס וויל דא דער רבי, ווייל אזויפיל מענטשן איז במשך דעם לעבן איז טאקע דא עניינים פון צדיק ורע לו, מען רעדט דאך פון גוטע מענטשן וואס האבן און וואס האט יסורים, האט מען שוין ארומגערעדט כמה וכמה עניינים ווייל עס זאגט אז קיינער קען נישט זאגן פונקטליך פארוואס דער מענטש ליידט, און ס'איז דא א ענין פון נאר תשובות כלליות, אזוי האט מען געלערנט, איז דאס איז די פינפטע, דארף מען ארויסהאבן וואס דא טוט זיך, פון דעם פסוק זעט מען נאר, דא שטייט א קורצער פסוק, אז די איבעריגע וואס זי וויל בלייבן ביי דיין שטוב, וועל זיך קומען בוקן און זי וועט זיך בעטן, זי וועט זיין ארעם מיט ברויט, וואס איז געווען דא? איז ווען אז מען קוקט אריין אין שמואל א' פרק ב' קען מען ארויסהאבן דא אסאך קלארער וואס דער רבי האט געמיינט. אנהייב שמואל א' דער ערשטער פרק איז א באוואוסטער פרק ווייל מען ליינט דאס דער ערשטן טאג פון יאר, ראש השנה די ערשטע הפטרה ליינט מען ווי מען וויל צוקומען ווייל וויבאלד חנה איז נפקד געווארן, זי איז געווען א עקרה, זי איז געהאלפן געווארן. נאכדעם טאקע וואס זי האט געשוויגן, זי האט נישט געענפערט פאר פנינה, אבער זי האט מתפלל געווען פארן רבונו של עולם, שטייט דאך געשריבן אז פנינה איר צרה, אלקנה האט געהאט צוויי ווייבער, חנה מיט פנינה, און חנה האט נישט געהאט קיין קינדער און פנינה האט געהאט א שטוב מיט קינדער, און פנינה האט נעבעך געטשעפעט פאר חנה'ן, און די גמרא זאגט דאך אז פנינה לשם שמים נתכוונה, זי האט געוואלט אז חנה זאל געהאלפן ווערן, איז ווען פנינה איז געגאנגען קויפן זאכן, שיינע זאכן, בגדים פאר די קינדער און געבן עסן פאר די קינדער, האט זי א שטאך געטאן פאר חנה'ן און געפרעגט ווען עסטע קויפן אזעלכע שיינע בגדים, ווען עסטע געבן עסן דיינע קינדער, האט זי דאך מורא'דיג געווארן פארקלעמט, פאר איר האט זי געשוויגן, עת לשתוק, אבער פארן רבונו של עולם האט זי גארנישט געשוויגן, אוי האט זי געעפנט א מויל און מתפלל געווען חנה ווען פנינה האט נישט געהערט, און האט ארויסגעשריגן רבונו של עולם, אז זי האט געצורי ממנטע געפרעגט חנה למה תבכי, דאס איז די וויינעריי, אהא אהא, שטייט געשריבן אין מדרש אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, איי, דו שווייגסט, האסט געהאט כח צו שווייגן, און פאר מיר ביסטו מתפלל, אהא, אוי העסטו געהאלפן ווערן, פארשטייט זיך ס'איז געבארן געווארן ביי איר פינף קינדער, שטיין שטייט אין פסוק זיבן קינדער, פרעגן חזל ווי קומט דאס אז ס'שטייט דא זי האט געהאט פינף און שטייט זיבן וואס מיינט דאס ותלד שלשה בנים ושתי בנות, און שמואל איז געבארן געווארן שמואל הנביא ויגדל הנער שמואל עם השם, קומט שוין חזל און זיי זאגן אז ס'רעדט זיך דא אז ליידער ליידער ביי יעדן קינד וואס איז געבארן געווארן ביי חנה, א מורא'דיגע שמחה א מזל טוב, אלקנה, דער טאטע פרייט זיך אז חנה זיין ווייב האט געהאט א קינד, אבער ביי פנינה'ן איז אוועק געגאנגען צוויי קינדער אנטקעגן דעם, חנה מאכט א ברית, און ביי פנינה איז אוועק געגאנגען צוויי קינדער, דער טאטע אלקנה, דא מאכט ער א שמחה און ער גייט רחמנא ליצלן צו צוויי לוויות פון צוויי קינדער, אז שוין געבארן געווארן פיר קינדער ביי חנה, איז שוין אוועק אכט קינדער ביי פנינה, ס'איז געקומען צו די פינפטע קינד וואס חנה האט געבירט, אוי האט פנינה מורא געהאט אז אפשר גייט זי שוין נעבעך באגראבן אירע לעצטע צוויי קינדער וואס זי האט נאך, שנשתיירו לה, אזוי שטייט ס'איז געבליבן צוויי קינדער, קומען חזל און זיי זאגן, זאגט דער מדרש, הלכה וביקשה מן חנה, איז זי געקומען און געפאלן פאר די פיס פאר חנה, דאס הייסט, די איר צרה, אזוי הייסט דאס, די צווייטע ווייב פון איר מאן, אמרה לה האט זיך געבעטן ביי איר, בבקשה ממך, כ'בעט דיר האב רחמנות אויף מיר, יודעת אני שחטאתי לך, געטשעפעט האב איך דיר לשם שמים, זי האט געוואלט אז חנה זאל ווערן צובראכן די הארץ, און עס זאל זיין א צובראכענע הארץ, וועט זי דאך מתפלל זיין, וועט זיין קרוב השם לנשברי לב, געלונגען האט עס איר, אוודאי האט עס געלונגען און זי האט טאקע געווארן צובראכן, זי האט גע'פועל'ט, זי האט געהאט איין קינד נאכן צווייטן, איצטער ביים פינפטן קינד וואס חנה האט געבירט, האט זי דאך געציטערט אז יעדע רגע גייט שטארבן ביי איר צוויי קינדער, האט זי געזאגט רבונו של עולם, חנה האב רחמנות און זיי מתפלל, בעט פארן רבונו של עולם זאל מיר איבערלאזן כאטשיג צוויי קינדער. חנה איז געווען א אישה צדקנית פארשטייט זיך, באותה שעה נתפללה חנה, חנה האט זיך אוועקגעשטעלט און געזאגט רבונו של עולם האב רחמנות, וואס האב איך פון דעם אז ביי מיר ווערט געבארן א קינד און ביי פנינה גייען אוועק צוויי קינדער, וואס פאר א געשמאק איז דען אזעלכע קינדער אז מען ווייס אז נעבעך די אנדערע גייט צו צוויי לוויות, איך בעט דיר לאז זיי איבער, אזוי אזוי ווארעם געדאווענט פאר יענעם, אמר לו הקדוש ברוך הוא אזעלכע גוטע מידות האסטע, חייך, מען שווערט, חייך שהיו ראויים למות, זאגט דער מדרש, די צוויי קינדער טאקע פון פנינה, אפי' די גזירה וואס דער פלאן האבן אויכעט געדארפט שטארבן ווען ס'איז געבארן געווארן די פינפטע קינד ביי חנה, הואיל שנתפללת עליהם, דו האסט אזוי געשמאק און ווארעם מיטן גאנצן הארצן געדאווענט, לאז איך זיי לעבן, אבער ס'וועט ווערן אנגערופן אויף דיין נאמען, לשמך אני קורא אותן, דאס איז דער פשט וואס מ'זאגט ביי תפילת חנה, עד עקרה ילדה שבעה, זו חנה. במציאות האט זי געהאט פינף קינדער שטייט אין פסוק, אבער ס'ווערט גערעכנט זיבן קינדער ווייל די צוויי קינדער וואס איז געבליבן לעבן ביי פנינה ווערט גערעכנט אויף חנה'ס נאמען, געוואלדיג געוואלדיג! און מיט וועמען איז זי געווארן א מאמע די חנה? מיט שמואל הנביא. נו, זייער איינגענומען און שמואל איז דער משרת, שמואל איז דער משרת אזוי הייבט מען אן דעם פרק ב', דער משרת פון עלי הכהן, און ער רופט אן משרת את השם, הנער משרת את השם את פני עלי הכהן, אויפן פלאץ זאגט רשי מכאן למשמש פני תלמידי חכמים כמשמש פני השכינה, ער משמש א תלמיד חכם עלי הכהן, הייסט עס משמש השכינה. אבער ליידער ליידער זאגט דער נביא ובני עלי בני בליעל לא ידעו את השם, ס'דא א סדר, יענע מאל איז געווען משכן שילה, און ס'דא א סדר ווי אזוי מ'דארף די קרבנות, ווי אזוי מ'דארף עס עסן, ס'דא מתנות כהונה, כהנים דארפן באקומען פון א שלמים א חזה ושוק ס'איינע פון די 24 מתנות כהונה. שטייט געשריבן דא, נישט אזעלכע איינגענומענע ווערטער, אז די קינדער פון עלי הכהן האבן זיך גענומען מערער וויפיל זיי דארפן נעמען, זיי דארפן נעמען פון דעם שלמים דער חזה ושוק, האבן זיי זיך געמאכט א אייגענע תקנה און זיי נעמען מערער, זיי האבן מבזה געווען די קרבנות אלס רדיפת התאוות, זיי האבן נישט גענומען די מתנות אזוי ווי דער אייבישטער האט זיי געהייסן, אוודאי איז דא א סדר פריער דארף מען מקטיר זיין דעם חלק פונעם קרבן אויפן מזבח, דערנאכדעם זענען זוכה פון דעם די כהנים צו עסן, זיי האבן גענומען בחזקה, אזוי שטייט, זיי האבן געריסן די פלייש פון די בעלי בתים און זיי האבן געזאגט, גיסט ער מיר איז גוט, ואם לא לקחתי בחזקה, גיסט מען נישט, נעמען זיי בכח, איז דער פסוק איז מודה, ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני ה', ס'האט אזוי ברוגז געמאכט כלפי מעלה, כי נאצוהו אנשים, זיי האבן אויפגערעגט אויבן, רשי זאגט נאצו לשון בזיון מבזה געווען די קדשים את מנחת השם, געוואלד, פאר מורא'דיגע בזיון פאר די קרבנות, אז מען נעמט פאר זיך מערער פלייש מצד תאוות הבשר, האבן זיי ארויסגעריסן פון די מענטשן וואס האבן געברענגט די קרבנות, פשוט ארויסגעכאפט בכח פון די קרבנות צו עסן צלי, צו עסן געבראטענע פלייש מער וויפיל ס'קומט זיי. גאנצע מטרה זאגן חזל וואס מען גיט פלייש פאר די כהנים זי זאל טאקע נישט האבן קיין טירחה אין די פרנסה וויבאלד זיי ארבעטן אין מקדש השם זיי ארבעטן דארטן גיט מען זיי מתנות כהונה אז זיי נעמען ארויס נאך מערער און נאך שטארקער עס מאכט א גרעסערע עוולה זיי נעמען עס פאר זיך נאך פאר מען האט מקטיר געווען אויפן קרבן פאר שולחן גבוה נעמען זיי די פלייש פאר זיך, אז ס'איז דאך א מורא'דיגע זלזול אין די עבודה פון די קרבנות, אלץ ווייל זי וויל עסן פלייש, דאס איז בני בליעל. נו, ס'איז געווען א מורא'דיגער כעס, און דער פסוק זאגט שפעטער, ועלי זקן מאוד ושמע את כל אשר יעשון בניו לכל ישראל, און די תורה, די דער נביא איז מודה אביסעלע מ'איז דן לכף זכות דער טאטן עלי, מ'איז מצדיק אויף אים וואס האט נישט אזוי שטארק אויסגעמוסר'ט זיינע קינדער וויבאלד ער איז שוין געווען זקן מאוד, פשוט ער האט שוין נישט קיין כח האט ער זיי נישט געקענט אזוי שטארק מיט א פרישקייט זיי אויסמוסר'ן, אבער פון דעסטוועגן האט ער זיי יא געזאגט, מ'האט אים געקומען דערציילן מ'איז געקומען מסר'ן אז אידן האלטן זיך אפ פון צו ברענגען קרבנות, עפעס א מורא'דיגע השחתה, מ'כאפט ארויס פלייש פאר נאך פאר די קרבנות, וואס טוט זיך דא? ויאמר להם, האט דער טאטע עלי געזאגט פאר זיינע קינדער, למה תעשון כדברים האלה אשר אנכי שומע את דבריכם, ער הערט עפעס נישט קיין גוטע זאכן, זאגט ער בעט ער זיך ביי זיי, אל בני כי לא טובה השמועה אשר אנכי שומע מעבירים עם השם, זייער איידעלע רייד ווי א עלטערע מענטש רעדט אויס זיינע קינדער, האט ער נישט געזאגט איר זענט שלעכטע רשעים פושעים. א איידעלע רייד, לא טובה השמועה אשר אנכי שומע, איך הער עפעס נישט קיין גוטע נייעס וואס מענטשן זאגן מיר, און ער רעדט זיי אויס זייער שטארק, און פון דעסטוועגן שטייט נאכדעם ולא ישמעו לקול אביהם, זיי הערן זיך נישט איין וואס דער טאטע זאגט, און זיי האבן ממשיך געווען, דא קומט צו גיין, און דער נביא און זאגט אז שמואל האט טאקע נישט געווען קיין כהן, אבער ער באדינט, און ער פירט זיך גוט, והנער שמואל הולך וגדל וטוב גם עם השם וגם עם אנשים, שמואל וואקסט א הערליכער מענטש, בין אדם למקום, בין אדם לחבירו, גלייך. דא קומט צו גיין דער פסוק וואס מ'איז זיך מתקדם, וואס דער רבי האט אראפגעברענגט דא. איי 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 איז געקומען שמואל הנביא'ס טאטע, שטייט נישט א נאמען, אבער חזל זאגן אז ס'מיינט אלקנה, ויבוא איש אלוקים אל עלי, ס'געקומען דער איש אלוקים צו עלי, קוקט מען אריין אין רשי, צוויי ווערטער, זה אלקנה, אלקנה ווערט אנגערופן איש אלוקים, א געטליכער מענטש, ער נישט דער איינציגסטער, ער איז דער ערשטער אין נך וואס ווערט אנגערופן ער ווערט אנגערופן איש אלוקים, חזל זאגן דער ספרי ברענגט אראפ זה אחד מעשרה שנקראו איש האלוקים, ס'איז דא 10 מענטשן אין תנך וואס ס'ווערט אנגערופן איש אלוקים, דער מסורת לייגט צו א עלעפטער, דא שטייט 10, מ'האט דא אלע 10 נעמען, ס'איז באוואוסטע 10 נעמען, איינע סך הכל אין די תורה. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל, די לעצטע פרשה פון די תורה, וזאת הברכה, שטייט אויף משה רבינו איש האלוקים. ווייטער אין נך איז טאקע דא אלקנה איז דער ערשטער פון די נביאים, אדער געווען א נביא, אלקנה, די אינטערעסאנטקייט איז אז פון אלע 10 מענטשן וואס ער רעכנט אויס דא, איז דער איינציגער מאל וואס א טאטע מיט א זון וואס ביידע ווערן אנגערופן אין נביא איש אלוקים, אלקנה מיט זיין זון שמואל, ביידע ווערן אנגערופן איש אלוקים, האמיר משה רבינו אין די תורה, אלקנה מיט שמואל, שפעטער דוד המלך ווערט אנגערופן איש אלוקים, און דער פינפטער איז שמעיה, עידו, אליהו הנביא ווערט אנגערופן איש אלוקים, אלישע, מיכה, אמוץ, דער טאטע פון ישעיה הנביא, און אין די מסורת ווערט צוגעברענגט אין זייט אז חנן בן גדליהו איז אויכט אין ירמיה. בכל אופן 11 אידן ווערן אנגערופן איש אלוקים, ברוך השם, אנדערע זאגן אז היינט איז אכשר דרא באחרית הימים, אזויפיל גרויסע צעטלעך שטייט אין די גאסן און שטייט דארטן איש אלוקים, ברוך השם אז ס'ווערט נתרבה היינט גאר גאר אסאך איש אלוקים, אבער אין תנך איז דא 11 מענטשן מיטן נאמען איש אלוקים. בכל אופן אלקנה דער איש אלוקים קומט צו עלי'ן און ער זאגט אים זייער נישט קיין געשמאקע ווערטער, דא קומט באלד דער פסוק וואס דער רבי האט אראפגעברענגט דא, און ער פרעגט, למה תבעטו, פארוואס בריקעט איר, בזבחי ובמנחתי אשר צויתי מאין, מ'האט דאך אנגעזאגט דא א תורה אויף דער וועלט, און ותכבד את בניך ממני, ביסט מכבד דיינע קינדער מער ווי מיר, צו זיך אנפעטיגן מיט נאך פלייש, או, דאס איז נישט קיין גוטע זאך. זאגט ארויס אלקנה, אוודאי כי מכבדי אכבד, כי מכבדי אכבד ובזיי יקהלו, די וואס זענען מיר מכבד, איך בין מכבד, אבער ובוזי, די וואס זיי טשעפען, די וואס זיי טשעפען די תורה, יקהלו, זיי עט נישט זיין גוט, האט ער אים ארויסגעשאלטן דא מיט דריי נישט קיין גוטע זאכן. איי, דריי זאכן האט ער אים געשאלטן דא. א', אז ס'וועט ווערן צוגענומען דער כבוד, ס'וועט מער נישט זיין קיין שופט מיט זקן מיט נשיא ישראל, מער וועט עס נישט זיין ביי די משפחה. און די צווייטע זאך, אז זיי וועט ווערן ארעם, די גאנצע עשירות וואס זיי האבן, און זיי וועלן זיך דארפן מוטשען מיט פרנסה, זיי וועלן ממש אויסגיין, און דאס האט געמיינט דער פסוק וואס ער פירט אויס, וואס דער רבי ברענגט עס אראפ, אז מ'וועט זיך קומען בוקן, גיב מיר א ברייט, מיר דארפן קראצן געלט צו שאפן ברייט, און מ'וועט זאגן ספחני נא, זיי מיר מחבר צו די משמרות כהונה, ווייל אין משמרות כהונה האט מען כאטשיג עפעס צו עסן. און די דריטע זאך דער עונש, קיצור ימים נעבעך. אז מער וועט נישט זיין קיין אלטע מענטשן אין די משפחה, מהיות זקן בביתך, אוי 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 אוי, דא איז דא באוואוסטע גמרא אין י"ח עמוד א' אין מסכת ראש השנה, תנו רבנן פונקט אינמיטן עמוד, משפחה אחת היתה בירושלים שהיו מתיה מתין בני י"ח שנה, רחמנא ליצלן א משפחה וואס איז געווען און באקומען צו 18 יאר האבן זיי אויפגעהערט צו לעבן, נו, איינמאל קען מען זאגן האט זיך נישט געפילט גוט, א צווייט מאל, א דריטע מאל, אבער רחמנא ליצלן וואס טוט זיך דא, מען ווערט נישט עלטער, דאך א מורא'דיגער קלאפ, שטייט אין חזל אז ס'איז אסאך א גרעסערע קלאפ ווי ביי קליינע קינדער, רחמנא ליצלן וואס מ'האט נאכנישט אזוי קיין קשר צו זיי, אז ס'ווערט שוין א גרויסער בחור און מ'גייט שוין חתונה האבן, און מ'גייט שוין האבן נחת פון אים, און קען זיין זיי האבן שוין חתונה געהאט, שטייט בחורים, אבער אוודאי איז דא המשך הדורות, אבער מ'גייט אוועק ביי 18 יאר. וואס האבן זיי געטון? נאכדעם וואס דאקטוירים זאגן אז זיי ווייסן נישט וואס טוט זיך דא, מ'זעט אז ס'איז געזונטע מענטשן און זיי גייען אוועק. באו והודיעו את רבן יוחנן בן זכאי, קומט מען צום גדול הדור רבי יוחנן בן זכאי און מ'זאגט אים, רבי, וואס טוט מען דא פאר אן עצה, א ברכה, וואס דארף מען פאררעכטן? אזוי אמר להם, זאגט רבי יוחנן בן זכאי פאר די משפחה, שמא ממשפחת עלי אתם, אפשר זענט איר אייניקלעך פון עלי הכהן, דכתיב ביה, וואס מ'האט יעצט געלערנט דא, אז וכל מרבית ביתך ימותו אנשים, אז ס'וועט נישט האבן קיין אריכות ימים מ'וועט שטארבן יונגערהייט. ס'קען זיין, ווער האט דעם יחוס? זיי האבן נישט געקענט וויסן צו יא. אזוי האט מען. האט ער זיי געזאגט, לכו ועסקו בתורה, גייט און מאכט א עסק אין די תורה, תחיו, העט איר לעבן, אז איר העט האנדלען אין די תורה, עס וועט זיין א עסק התורה ביי אייך, העט איר לעבן. הלכו, האבן זיי טאקע געגאנגען, וואס טוט מען נישט, מען וויל לעבן, ועסקו בתורה, וחיו, האבן זיי אנגעהויבן צו האנדלען אין תורה, נישט סתם געלערנט, זיין א עסק התורה, לעסוק בדברי תורה, וחיו, זיי האבן געבליבן לעבן, זיי האבן מאריך ימים געווען, געלעבט מיינט אסאך אסאך מערער, און זיי האבן מאריך ימים געווען, והיו קוראים אותה משפחת רבן יוחנן על שמו, האט זיי גערופן אז ס'איז משפחת רבי יוחנן, פארוואס? ווייל ער האט זיי געגעבן די עצה, פארשטייט זיך מיט די ברכה פון א צדיק גייט דאס צוזאמען. וואס איז די נפקא מינה פון לערנען תורה און עסק התורה? פארשטייט זיך ביז איצטער האבן זיי אויכעט געלערנט תורה, אידן וואס קומען צו רבי יוחנן בן זכאי זענען לומדי תורה, אבער א גרויסע נפקא מינה פון ללמוד תורה און לעסוק בתורה. דער פני מנחם דער גערער רבי פלעגט דערציילן אז זיין טאטע דער אמרי אמת פלעגט לערנען מיט אים יעדע כסדר א גאנצע צייט דעם סידור, האט אנגעהויבן מיט אים פון מודה אני, און אזוי האט ער געלערנט מיט אים יעדן מאל 10 מינוט א פערטל שעה ווען ער איז געווען א קליין אינגל, האט ער אים אויסגעלערנט האט אים מסביר געווען ווארט ביי ווארט ביים דאווענען, האט אים אויסגעלערנט אזוי וואס איז דאס דאווענען, און אזוי האט ער צוגעקומען. האט דער פני מנחם דערציילט אז ער איז צוגעקומען צו ברכת התורה, האט דער טאטע אים מסביר געווען, האט אים געוואלט גוט אפטייטשן וואס איז די נפקא מינה פון ללמוד תורה און לעסוק בדברי תורה. אין ברכת התורה שטייט דאך לעסוק, לעסוק בתורה. האט ער אים געזאגט, גיי אריין אין בית מדרש און זוך אויף דארטן אפאר מענטשן, פרעג ווער איז דאס נתן דער שניידער, בערל דער שוסטער, איטשע דער סופר, מענדל דער שפילער, מאטל אפטייקער. אין יענע צייטן האט מען גערופן איינער וואס האט פארקויפט אזוי ווי היינט א מכולת וואס האט פארקויפט ברויט מיט מילך האט מען גערופן א געוועלבער, פרעג ווער איז הערשל דער געוועלבער? נו, בסדר, ער גייט אריין און פרעגט, גלייך ווייזט מען אים, דאס איז נתן דער שניידער און דאס איז בערל דער שוסטער, אז יעדער איינער וואס דער טאטע האט אים געהייסן. ער קומט צוריק און ער זאגט פארן טאטן, יא, אלע זענען דא אין בית מדרש. פרעגט דער טאטע פאר אים, דער אמרי אמת, זאג מיר, דער מענדל דער שפילער, ער האלט איצטער כלי זמר און ער שפילט דארטן? זאגט ער, ניין. איטשע דער סופר, ער האלט א פענע און ער שרייבט דארטן? זאגט ער, ניין, ער זיצט אין שול, ער לערנט יעצט, יא. און בערל דער שוסטער זיצט דארטן מיט שיך און ער פאררעכט שיך? נתן דער שניידער האלט אינמיטן דארטן נייען עקסטער א בעקיטשע, א כאלאט פאר עימיצן? זאגט ער ניין. זאגט ער איז פארוואס רופט מען זיי אזוי אויפן נאמען, ווייל ער זיצט דאך איצטער אין שול, ער דארף בכלל נישט קיין סופר מיט א שפילער, פארוואס רופט מען אים אזוי מאטל דער אפטייקער, ער פארקויפט דארטן פילן יעצט? נו נו נו, האט דער טאטע אים מסביר געווען, זעסטע מיט וואס א מענטש איז זיך מתעסק רוב צייט זיינע, אזוי רופט מען אים זיין נאמען. אה, דאס הייסט עסק התורה, לעסוק בדברי תורה, אוודאי לערנען תורה איז א מינוט הייסט אויך געלערנט. איינער עפענט א חומש און רשי אדער לערנט א ער עפענט א שלחן ערוך ער לערנט איין סעיף אין שלחן ערוך א מינוט צוויי האט ער געלערנט תורה, שמע ישראל השם אחד האט געלערנט איצטער א פסוק האט ער געלערנט, דאס הייסט געלערנט טאקע, אבער עסק התורה, האנדלען אין תורה, א געשעפט, דאס אזוי ווי די מענטשן וואס מען רופט זיי נתן דער שניידער און מאטל אפטייקער מענדל דער שפילער, דאס הייסט אז איינער וואס איז רוב צייט דאס איז זיין געשעפט מיט דעם האנדלט ער, רופט מען אים דער תואר זיינער אויף די זאך וואס ער האנדלט, איינער וואס ער איז תורתך עיקר זאגט ער אים, ומלאכתך עראי, זאגן חזל שניהם מתקיימים באדם, האט ער דאס און דאס, אבער דאס איז לעסוק בדברי תורה, דאס האט ר' יוחנן בן זכאי געזאגט פאר די משפחה וואס זיי האבן נעבעך געהאט, ס'איז אוועק ביי זיי אזויפיל טראגעדיעס, האט ער זיי געזאגט לכו עסקו בתורה זאגט די גמרא אין ראש השנה י"ח, איר וועט ווערן עוסקי תורה, איר וועט האנדלען מיט דעם, דאס איז אייער געשעפט, אוודאי מען דארף ארלעדיגן נאך אפאר זאכן דארף מען עס טון, און דאס איז געווען די סגולה פון וחיו זיי זאלן לעבן, אה געוואלדיג, נו זאל זיין טאקע חיים כולכם היום. למעשה אין גמרא שבת דף נ"ד עמוד ב' ברענגט אונז אראפ די מפרשים דא אין חובת הלבבות ווען ער ברענגט אראפ דעם פסוק די פינפטע טעם פון צדיק ורע לו פארוואס מ'איז נישט מוחה אין אנדערע מענטשן, הייסן זיי אלע די מפרשים אריינקוקן אין שבת נ"ד און נ"ה וואס דארטן טוט זיך. איז דאס אויף די משנה, אלע ווייסן די לעצטע משנה סוף פרק במה בהמה יוצאה אין פרק ה' אין שבת, זאגט דארטן די משנה פרתו של רב אלעזר בן עזריה היתה יוצאת ברצועה שבין קרניה שלא ברצון חכמים, א באוואוסטע משנה אלע ווייסן עס. נו, פרעגט די גמרא וואס איז עס פרתו של רב אלעזר בן עזריה, נאר איין פרה האט ער געהאט? רב יודא זאגט דאך בשם רב אז 12,000 עגלים איז געווען זיינע מעשר יעדע יאר און יאר, נו ווען מען קען גאנץ גרינג חשבון אז צו האבן 12,000 בהמות מעשר דארף מען האבן פארדעם 120,000 דארף געבארן ווערן נייע בהמות, פון דעם ווערט 10% 12,000, רעדט מען דאך דא פון איין יאר אליין האט ער שוין געהאט 120, נעם אראפ 12,000 האט ער 108,000 בהמות א יאר, לייג עס צו נאך א יאר און נאך א יאר און נאך א יאר, רעדט מען דאך פון מיליאנען בהמות, דאס איז דאך א מולטי מיליארדער, און וואס זאגסטו מיר פרתו של רב אלעזר בן עזריה פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, טאקע ס'איז נישט געווען זיינע, לא שלו היתה, אלא של שכנתו היתה, ס'איז געווען זיין שכנים זיינע, נאר וואס, ומתוך שלא מיחה בה נקראת על שמו, וויבאלד ער האט נישט אכטונג געגעבן אויף די פרה פונעם שכן זאל נישט ארויסגיין אויף די רצועה וואס איז ארומגענומען אזוי, דא רעדט מען פון א רצועה וואס דאס איז ווערט גערעכנט צו א משא צו א תכשיט, איז חכמים האלטן אז מען טאר נישט ארויסגיין מיט דעם ווייל ס'הייסט א משא, רב אלעזר בן עזריה האט געהאלטן אז ס'האט א דין פון א תכשיט, במילא איז מעג מען יא ארויסגיין, ער האט געוואוסט אז די הלכה איז ווי די חכמים, און האט געזען ווי ביי א שכן גייט ארויס א רצועה שבין קרניה, און וויבאלד ער האט געהאלטן אז ס'איז א תכשיט, אין הכי נמי די הלכה איז נישט ווי אים, אבער מוחה געווען האט ער נישט. קומען חזל און זיי רופן עס אן אויף זיין נאמען פרתו של רב אלעזר בן עזריה. אה! שטעלט זיך א גרויסע קשיא וואס דער אר"י הקדוש פרעגט, וויפיל איז דער שיעור רב אלעזר בן עזריה מען זאל אים אזויפיל טשעפען, וואס טוט זיך דא וואס האט ער געטון איינמאל א עוולה און האט נישט מוחה געווען עפעס א שבת האט ער נישט מוחה געווען אויף אז די שכנים וואס זיי טראגן ארויס די רצועה איז דארף מען א גאנצע צייט לנצח נצחים און לערנען און אלע געבן א קוועטש, ס'איז נישט געווען זיינע ווייל ער האט געטון נישט קיין גוטע זאך און האט נישט מוחה געווען אין זיין שכן, דערפאר ווערט עס אנגערופן אויף זיין נאמען. איי ענפערט מען געוואלד! ס'שטייט אין ירושלמי אז רבי אלעזר בן עזריה האט שפעטער זיך געכאפט און ער האט תשובה געטון, ער האט געשפירט אז ער האט געטון נישט קיין גוטע זאך, וואס איז? ער האט זיך געדארפט אננעמען, ער האט געדארפט מוחה זיין, די הלכה איז נישט ווי אים, ס'אזוי ווי חכמים, נו, ביסט דאך א תנא, דארפסטו צוגיין און זאגן שבת מ'טאר נישט, דאך א מענטש איז דאך מצווה אויף שביתת בהמתו, איז טאר ער נישט, ער דארף אכטונג געבן אז זאל נישט ארויסגיין ברצועה שבין קרניה, ביי די הערנער איז דארט דא א רצועה, די חכמים האלטן אז ס'איז מעשה, טאר מען נישט ארויסגיין מיט דעם, ער האט נישט מוחה געווען, האט ער געפאסט, זאגט דער ירושלמי, הושחרו שיניו מרוב תעניות, ער האט אזויפיל געפאסט אז זיינע ציינער זענען שווארץ געווארן פון אזויפיל תעניתים, ער האט אזויפיל תשובה געטאן אויף דעם, איז ער אזויפיל נתעלה געווארן אין דעם, ער האט חרטה געהאט וואס ער האט נישט מוחה געווען אין די שכנים, אה, רעדט מען דא איצטער פון איין פון חרטה, קומט דער אר"י הקדוש און זאגט, דערפאר ווערט עס טאקע גערופן ער גייט אויף די גוטע זייט, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, שטעלט זיך דא א גרויסע קשיא, אוואו זענען די אלע פרות פון רבי אלעזר בן עזריה? אויב ער איז געווען אזא ריזיגער גביר, און ס'רעדט זיך פון מיליאנען בהמות וואס ער האט געהאט, און אזא עשירות, אוואו זענען זיי די אלע? אוואו זענען זיי? שטייט נישט אז ס'אויף זיין נאמען, גארנישט דא! געלט ס'איז געווען, ס'איז געגאנגען, אוודאי האט ער געטאן צדקה מיט חסד, אבער די פרה איז נישטא, ער האט מצוות פון דעם. די איינציגסטע פרה וואס איז געבליבן אויף זיין נאמען, דאס איז די פרה וואס האט זיך אויסגעלייטערט, וואס ער האט געפאסט, וואס ער האט תשובה געטון, וואס ער האט חרטה געהאט, הושחרו שיניו מרוב תעניות, ער האט אזוי נתעלה געווארן, ער איז געווארן אזוי נענטער צום אייבערשטן וואס ער האט חרטה געהאט וואס ער האט נישט מוחה געווען, איז די פרה ווערט אנגערופן אויף זיין נאמען, דאס האט ער מיטגענומען דארטן אויבן, און לנצח נצחים ווערט אנגערופן די משנה פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, ס'איז אויף זיין נאמען, דאס האט ער זוכה געווען, געוואלדיג. די גמרא דערציילט דארטן, איז ממשיך ווייטער, און פירט אויס טאקע כל מי שאפשר למחות לאנשי ביתו, דערפאר די מפרשים ברענגען אראפ ביי דעם פסוק פון ענין פון מוחה זיין, ברענגען זיי אראפ די גמרא, אז ווער ס'האט א הזדמנות און ער קען מוחה זיין אין אנשי ביתו ווען מ'טוט נישט קיין גוטע זאך ולא מיחה, זאגט די גמרא נתפס על אנשי ביתו אז די עבירות פון אנשי ביתו ווערט גערעכנט אויף זיין חשבון, ווער ס'קען מוחה זיין באנשי עירו און ער נישט מוחה, נתפס על עוונות אנשי עירו, ס'איז זייער א שווערע זאך, דערפאר טאקע ברענגט ער עס אראפ דא אויף צדיק ורע לו, אז כמעט א מענטש קען זיך נישט ארויסדרייען פון דעם, און ווער ס'קען מוחה זיין זאגט די גמרא אין שבת נ"ד עמוד ב' בכל העולם כולו, דאס איז שוין די גרויסע, דער מלך, רש"י זאגט, כגון מלך ונשיא וואס כולם יראים מפניו ומקיימים דבריו, אז פון א מלך האט מען דאך מורא, און ער איז נישט מוחה אויף די זאכן וואס ער דארף, נתפס על כל העולם כולו. נו, אויפן פלאץ זאגט דאך תוספות דא. אז דאס איז נאר אויב מ'איז מקבל פון זיי, מי שאפשר המקבל, אבל היכא זאגט תוספות אין דער ערשטער תוספות דף נ"ה עמוד א' אויבן, זאגט תוספות היכא דוודאי לא מקבלי, א מענטש וואס ער ווייס אז מ'עט זיכער נישט מקבל זיין, זאגט תוספות הנח להם, לאז זיי אפ, רעד נישט, שווייג! אַך, דעמאָלט דאַרפֿסטו שװײַגן, מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידין, בעסער טאַקע זאָל זײַן אַ שגגה, װאָס טאָן פֿון דעם, אָדער זיי דערצײלן, אָדער זיי זאָגן אַז מע טאָר נישט, און זיי װעלן זיך אױסלאַכן, און זיי װעלן װײַטער טאָן די עװלה, װי קומט אױס, אַז ס'איז דאָ אַ גרעסערער חילול-השם, אַז פארן אייבערשטן איז דא מער א, אז ס'איז מער א בושה אז א קינד זיינער ווייס אז מ'טאר נישט און ער איז עובר אויף דעם, און אויב ער ווייסט זיכער אז ס'איז א סארט מענטש וואס ודאי לא יקבל, זאגט תוספות, לאז אים אפ, חזל פסק'נען מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידין, אוודאי במשך דעם לעבן קומט אויס אסאך מאל אזעלכע זאכן, און מ'זאגט נישט, אבער וואס איז מיר קלער אז עס קען האבן השפעה און עס גיין בדרכי נועם דרך ארץ דרכי נועם, אדער אמאל איז דא טאקע מ'דארף זיך געבן א שטעל אוועק און אננעמען פאר כבוד שמים און יא מוחה זיין שטארקער, ווי מ'פארשטייט דא פון חזל וואס מ'לערנט יא יעצט אז עלי הכהן שטייט האט יא אויסגערעדט זיינע קינדער שטייט אין פסוק, ער האט דאך זיי געזאגט, ער האט ארויסגעזאגט על בני, ער רעדט זיי אויס און ער זאגט זיי. פארוואס מאכט איר אזעלכע זאכן? אבער ווייזט אויס אז ער איז געווען אזוי אלט און אז ער אויסזאגט אזוי ווייך, שמועה לא טובה שמעתי, לא טובה השמועה אשר אנכי שומע, און ער בעט זיך ביי זיי, איז טאקע לא ישמעו לקול אביהם, און שפעטער איז געווען א טענה אויף אים, פארוואס האט ער זיי צוגעלאזט, ער האט זיך אנגענומען, אזוי רעדט מען, ער האט געדארפט זיך אפשטעלן און זיך אוועקשטעלן און זיי נישט צולאזן, אבער דער פסוק איז דאך מעיד אויף אים אז ער איז געווען זקן מאוד, א אלטער מענטש, גאר א אלטער מענטש, האט שוין נישט געגאנגען, נו. יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, למעשה מאכט מען יעצט א סיום אויף די פינף טעמים פון די צדיק ורע לו, בסיכום הדברים וואס מען האט אפגעלערנט די אלע פינף, קען מען זיך אסאך אוועקשטעלן דא און זאגן וואס איז דער סיכום פון די פינף? מ'האט געפרעגט דא א קשיא פון צדיק ורע לו, פארוואס מענטשן ליידן, און ס'קוקט דאך אויס לכאורה אז מ'האט נישט געדארפט ליידן, נו, איז די תשובה איז, האט אפגעברענגט כמה וכמה תשובות, און ס'קומט אויס אז מ'וויל אז פון אונז אז מ'זאל זיך מתבונן זיין און מ'זעט אין די וועלט אז ס'פאסירט מענטשן וואס ליידן אדער מ'לאזט אפ די וועלט אזעלכע סארט שווערע סארטן אופנים איז וויל מען מ'זאל אפלערנען פון דעם, אט האט מען געלערנט נעכטן אייערנעכטן אין די פרשת משפטים האט מען געליינט אז. ואשר לא צדה ולימינו לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, וואס הייסט דאס אז א מענטש האט נישט אויסגעשטעלט צו הרג'נען א מענטשן און ס'איז אויסגעקומען אז ער האט יא געהרג'עט, ווי וואס קומט די גמרא אין מכות דף י עמוד ב' און מ'איז מגלה וואס דא טוט זיך, במה הכתוב מדבר, צוויי מענטשן איינער האט געהרג'עט דעם צווייטן, איינער בשוגג און איינער האט געהרג'עט במזיד, איינער האט עדות, איינער האט נישט קיין עדות, און ביידע האבן נישט קיין עדות, וואס טוט בורא עולם? ער איז זיי מזמין לפונדק אחד, זאגט די גמרא, דער וואס האט געהארגעט במזיד, ער זיצט אונטערן לייטער, דער וואס האט געהארגעט בשוגג, ער גייט אראפ פון דעם לייטער, ער געטראסקעט אויף אים און האט אים געהארגעט, דער וואס האט געהארגעט במזיד אמאל, ער איז יעצט געהארגעט געווארן, און דער וואס האט געהארגעט בשוגג פון אויבן, ער גייט אין גלות. קען מען דען עפעס פארשטיין? לכאורה קען דאך א מענטש טראכטן, פארוואס האט דער אייבערשטער נישט אכטונג געגעבן? א מענטש פאלט אראפ אויף זיין חבר בשוגג, האט דער אייבערשטער געקענט אכטונג געבן אויף ביידן און דער לייטער זאל זיין בסדר, אזוי ווי מענטשן נארמאל גייען ארויף א לייטער און ס'אלעס בסדר, שטייט דאך קל אמונה ואין עול צדיק וישר הוא. די תשובה איז, וואס פארשטייסטע? וואס וויל מיר פארשטיין? א מענטש איז געפירט דורך א הנהגה עליונה, אלץ גייט מיט א חשבון, כל דרכיו משפט, דאס הייסט לאיש כי דרכיו וכי פרימא וועלט האט נאכגעברענגט די ד' פסוקים פון צידוק הדין, און אז א מענטש טשעפעט די אנדערן מיט א טעות אן קיין שום אשמה, דערנאך זעט מען אז מענטשן בשגגה באקומען א עונש, פארוואס האט דער אייבישטער אזוי מזמין געווען? פארוואס האב איך באקומען א עונש? דאך געווען בשוגג! ניין, אלץ גייט מיט א חשבון, הכל לטובה, ס'דא פריערדיגע חשבונות. און א מענטש קען דאך ארויסזאגן איך קען די גאנצע היסטאריע פון דעם מענטשן, פון ווען ער איז געבארן געווארן ביז היינט האט ער קיינמאל נישט געהארגעט קיין מענטש און נישט בשוגג, און פארוואס איז ער נפטר געווארן פארוואס? וואס פארשטייט מען? ס'דא גרויסע עניינים, איי איז דא אין שער הגלגולים פון אר"י הקדוש, מ'האט דאך יעצט געליינט ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זאגט דער זוהר הקדוש אז מ'רעדט דא וועגן גלגולים, אלס גייט חשבונות אלע עניינים, ס'טוט זיך, דאס וואס מען זעט נישט דא וואס איז געווען, אבער פון אויבן קוקט מען אראפ פון די פריערדיגע עניינים, במילא אלע הצלחות און אלע זאכן וואס גייט נישט און כל מיני נסיונות און אלע גלגולים פון פריערט, דאס ווייסט נאר בורא עולם, פון אונז פאדערט מען מאך נישט קיין חשבונות, אונז פאדערט מען וואס מען זאל לערנען דא יעצט און מצדיק זיין דעם דין און נישט מהרהר זיין, מיר קענען נישט וויסן גארנישט, און מיר דארפן וויסן איין זאך, אז אין יעדע זאך איז דא טוב וחסד וואס איז קל מסתתר עמנו, אוואדע אמאל גיט מען א ווייז ארויס עפעס א ליכטעלע, עפעס אינמיטן די השגחה, מען זעט עפעס א אינטערעסאנטע השגחה פרטית, זעט מען עפעס א ליכטעלע וואס וואס מען באלייכט אונז פון אויבן, אבער פון אונז פאדערט מען אז ווען מען זעט נישט און מען פארשטייט נישט, זאל מען וויסן אז אלץ איז מושגח בהשגחה פרטית, אין קו השגחה פרטית הערט מען טאקע כל מיני גילויים אינמיטן די השגחה, אבער אז מען לעבט א גאנצע צייט. אז בורא עולם איז משגיח בהשגחה והכל לטובה און נאר ער ווייסט וואס איז גוט, אזוי קען מען זוכה זיין צו א פרייליכן ליכטיגן לעבן, איי זאל דער אייבישטער העלפן טאקע, הימים הבאים עלינו לטובה ולברכה, משנכנס אדר מרבין בשמחות, צוויי אדר ס'איז אסאך שמחות, דאפלט שמחות, אלע ישועות ביי אלע גוטע אידן עט עס זיין די שענסטע און בעסטע הכנה לקראת היום הגדול פון ערב פסח בסייעתא דשמיא, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02301 1300, 02 30300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 03303 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.